Sekarang kita akan belajar tentang kezuhudan Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah juga terkenal dengan kezuhudannya. Zuhud, yakni maknanya tidak tergila-gila dengan dunia. Ya, itu bahasa simpel daripada zuhud lah. Tidak tergila-gila dengan dunia. Faqad du'iya min qibali Umar bin Hubairah, Amiril Iraq. Ketika itu, seorang pemimpin Irak itu memandang Sayyidina Abu Hanifah. Jadi Imam Abu Hanifah ini adalah sosok yang fenomenal pada masa itu. Kenapa fenomenal? Karena beliau itu setengah ya dari kehidupan beliau itu beliau gunakan untuk ilmu, setengah digunakan lagi untuk tijarah. Maka beliau itu qudwah bagi penuntut ilmu dan qudwah bagi tujar. Tujar itu adalah pembisnis. Sehingga beliau punya, kalau bahasa kita sekarang, beliau itu punya supermarket. Seperti misalkan mall, kemudian Carrefour misalkan, atau supermarket besar seperti itu. Maka beliau di antara orang yang terkaya di Irak pada masa itu. Sehingga menarik perhatian daripada pemimpin Irak kala itu. Kalau bahasa kita sekarang presiden lah misalkan. Nah, diminta beliau itu liyakuna hakiman ala baitil mal. Diminta untuk menjadi menteri keuangan. Nah, fa'aba. Maka beliau tidak mau. Maka Amirul Mukminin ketika itu, bukan Amirul Mukminin ya. Kalau bahasa kita presiden kala itu, presiden Irak kala itu menghukum beliau, memaksa beliau untuk menjadi Wizaratul Maliyah, diperintah untuk jadi menteri keuangan. Karena dia orang terkaya, maka diperintah untuk jadi menteri keuangan. Beliau nggak mau. Nah, dicambuk berapa kali? 20 kali dicambuk. Sosok Imam Abu Hanifah pernah dicambuk? Ya, pernah dicambuk, tapi bukan untuk mendapatkan dunia, melainkan untuk meninggalkan yang namanya jabatan dan dunia. Karena beliau melihat apabila beliau tidak sama tentunya, apabila beliau sekarang sedang memegang uangnya sendiri, mau sekaya apapun terserah, mau beliau makan, mau beliau sedekah, mau beliau apapun yang beliau lakukan itu uang beliau. Tapi apabila beliau diperintahkan, diangkat untuk menjadi menteri keuangan, uang siapa yang akan dipegang? Uang siapa yang akan dibelanjakan? Uang siapa yang akan dimakan? Semua uang-uang yang akan dia pegang itu adalah uang rakyat. Maka ini adalah amanah dan kelak akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adil tidak kamu? Benar tidak kamu memegang amanah tersebut? Maka beliau takut akan hal itu. Di hadapan Allah Subhanahu wa taala, lebih baik saya dicambuk daripada saya harus diangkat untuk memegang amanah, memegang uang daripada rakyat. Maka dicambuk beliau dan beliau tetap tidak mau. Ini di antara kezuhudan beliau untuk menjadi seorang menteri keuangan. Hikmahnya apa? Ya, hikmahnya buat kita ini, jangan terlalu mengejar dunia, jangan terlalu mengejar mansib, jangan terlalu mengejar kedudukan di hadapan manusia, terlebih menjadi pemimpin dan seterusnya. Jangan terlalu mengejar itu karena ambisi kita untuk diri kita dan keluarga kita. Karena ingat, bukan hari ini, tapi ingatlah kelak ketika Allah Subhanahu wa taala menanyakan kepada kita tentang amanah yang sudah kita pegang. Nah, itu tentang kezuhudan beliau yang pertama. Kezuhudan beliau yang kedua adalah waruya kadzalika annahu du'iya ila wilayatil qada faqala ana la asluhu li hada faqila lahu lima faqala in kuntu sadiqan fama asluhu li hada wa in kuntu kadhiban fal-kadhibu la yasluhu liwilayatil qada. Nah, beliau suatu ketika diminta untuk menjadi menteri agama. Bahasa kita sekarang menteri agama, atau MUI misalkan, Majelis Ulama Indonesia. Nah,
diminta beliau oleh presiden kala itu. Kemudian beliau mengatakan tidak. Jadi yang pertama tadi diminta untuk jadi menteri keuangan karena beliau akbarut tujar. Beliau adalah orang terkaya. Tidak mau. Ya kalau gitu jadi ketua MUI atau menteri agama lah, karena antum adalah orang yang didengar dalam urusan agama. Karena tapi kata beliau apa? Kata beliau tidak. Maaf, saya tidak bisa. Kenapa? Saya tidak pantas untuk itu. Loh, kenapa tidak pantas? Ya, kalau saya jujur, maka saya akan mengatakan tidak pantas. Karena hati saya mengatakan saya tidak pantas. Tapi kalau saya mengatakan saya pantas, sungguh saya telah membohongi hati saya. Dan bohong bagi menteri agama, sekelas menteri agama, itu tidaklah pantas dan tidak mungkin seorang pembohong akan duduk di kursi yang namanya Kementerian Agama. Maka beliau takut terhadap terhadap kedudukan baik itu menteri keuangan ataupun menteri agama. Beliau tidak mengambil daripada kedudukan tersebut. Akhirnya apa? Pada akhirnya beliau hidup layaknya ulama biasa, tapi ilmunya tersebar di mana-mana. Beliau hidup seperti pembisnis biasa, tapi Masya Allah beliau termasuk pembisnis yang terbesar, dan beliau bisa menginfakkan hartanya kepada para ulama, kepada orang-orang yang membutuhkan, kepada orang-orang yang penuntut ilmu, kepada orang-orang yang meninggal suaminya misalkan, dan orang-orang yang membutuhkan. Semuanya datang ke Imam Abu Hanifah untuk menanyakan tentang agamanya dan meminta bantuan atas kesulitan daripada finansial yang mereka hadapi. Itulah sosok Imam Abu Hanifah. Selanjutnya kita akan belajar tentang bagaimana orang-orang pada zamannya itu mensifati Sayyidina Imam Abu Hanifah. Komentar orang-orang yang hidup sezaman dengan beliau, komentar mereka tentang Imam Abu Hanifah. Wasafahu ahlu zamanihi bi annahu kana syadidal khawfi min Allah Ta'ala. Beliau disifati oleh orang-orang yang sezaman dengan beliau bahwasanya beliau di antara orang-orang yang paling takut akan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawilas somti, beliau itu tidak banyak bicara. Beliau lebih banyak diam. Karena beliau muraqabatun nafsi. Beliau itu mulut, nafas beliau, kalimat yang keluar dari lisan beliau itu benar-benar beliau perhatikan. Karena ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah ada yang keluar dari mulut kita kecuali ditulis oleh raqib atid. Maka satu kalimat, dua kalimat, tiga kalimat yang keluar dari lisan beliau itu pasti beliau tahu. Apabila ini bermanfaat untuk agama, dia keluarkan. Apabila ini bermanfaat untuk akhiratku, aku keluarkan. Tapi apabila ini tidak ada manfaatnya untukku atau bahkan menyakiti orang lain, maka aku tahan. Lebih baik aku diam. Daimal fikrah, lebih banyak beliau berfikir daripada diam, daripada berbicara. Qalilal muhadatsati linnas, beliau sedikit berbicara kepada manusia. Hikmahnya dari sini adalah kita tahu bahwasanya kebanyakan orang itu lebih suka berbicara, lebih suka didengar. Ya, ini yang kita sebut dengan sum'ah. Sum'ah itu adalah syahwat ketika seseorang itu ingin didengar, ingin berbicara. Gak ingin mendengarkan orang lain, saya ingin berbicara. Tapi tidak dengan Imam Abu Hanifah. Beliau lebih banyak diam karena dia tahu 1, 2, 3 kalimat yang keluar dari lisannya semuanya dicatat oleh Raqib dan Atid. Selanjutnya, adapun tentang kefaqihan beliau dalam urusan agama,
seorang yang bernama Abdullah ibn Mubarak. Nah, ini siapa sosok Abdullah ibn Mubarak? Sayyidina Abdullah ibn Mubarak itu adalah Syekhul Islam, alimu zamanihi wa amirul atqiya fi waqtihi, as-sakhiyul mujahid. Beliau adalah sosok yang juga pada masa itu disebut sebagai Syekhul Islam, rujukan bagi orang-orang muslim kala itu. Sama ulama besar juga. Beliau kemudian memberikan komentar kepada Sayyidina Imam Abu Hanifah tentang hidupnya Sayyidina Imam Abu Hanifah. Apa kata beliau? Annahu afqahun nas. Bahwasanya Sayyidina Imam Abu Hanifah itu adalah orang yang paling faqih, paling dalam ilmunya di Irak kala itu. Syekhul Islam menisbatkan kepada Sayyidina Imam Abu Hanifah bahwasanya dia adalah orang yang paling faqih pada masa itu. Luar biasa. Ini komentar seseorang yang disebut dengan Abdullah ibnu al-Mubarak. Kemudian bagaimana Imam Syafi'i memberikan komentar kepada Imam Abu Hanifah tentang Imam Abu Hanifah? Berkata Imam Asy-Syafi'i, An-nasu ayalun fil fiqhi ala Abi Hanifah. Nas, manusia, orang-orang yang beriman, orang-orang muslim itu sangat membutuhkan yang namanya kefaqihan, pemahaman, kepintaran, ilmu daripada Imam Abu Hanifah. Siapa yang berkomentar? Bukanlah sembarang orang, melainkan ia adalah imam kita, qudwah kita, al-imamu asy-Syafi'i. Inilah diantara komentar ulama besar tentang Sayyidina Imam Abu Hanifah. Dan sebagaimana kita tahu, beliau itu diantara manhaj beliau, metode dalam mengolah ilmu itu beliau pertama fikih beliau atau landasan daripada fatwa-fatwa beliau itu beliau ambil dari Al-Quran, kemudian beliau ambil dari Sunnah dan apa yang diriwayatkan oleh para sahabat dan tabi'in. Kemudian kalau andai beliau belum menemukan dari Quran, Sunnah, tabi'in, maka beliau berijtihad dengan ra'yun dan mengkiaskan dengan kias yang beliau sering lakukan. Dan beliau apabila sudah mengkiaskan suatu hukum, maka waqasa fa ahsanal qiyas. Beliau mengkiaskan dengan sebaik-baik kias. Apa itu kias? Kias itu adalah di mana hukum terhadap suatu yang baru ada dan belum ada pada zaman Nabi, belum ada pada zaman para sahabat, itu kemudian dikiaskan hukumnya sebagaimana yang terjadi pada zaman para sahabat. Contohnya misalkan ada satu minuman yang mana minuman ini memiliki pengaruh membuat seorang menjadi mabuk misalkan, dan tidak ada pada zaman sahabat. Ini racikan ini baru dibuat akhir-akhir ini misalkan, modern. Maka dikiaskan, oh ini memabukkan. Pada zaman Rasulullah juga ada yang memabukkan, maka ini memabukkan. Pada zaman Rasulullah ada yang memabukkan, yaitu khamar yang dibuat dari anggur, maka sama-sama memabukkan, hukumnya haram. Seperti itu. Itu namanya kias. Dan terakhir beliau meninggal pada tahun 150 Hijrah an sab'ina sanah, pada umur 70 tahun dalam keadaan sajidan. Beliau dalam keadaan sujud dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah biografi singkat daripada Imam Abu Hanifah. Semoga ada manfaatnya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.